Atawaf aselfie. Cera. Asiaran langsung. Subhanallah. Walhamdulillah. Nyapot rèng songkan aselfie bân rèng sè songkan. Cera. Pokon kabbhi aselfie. Ollè, ollè, kèng bâlânnyet segghut ghâllu. Dingngaghi. Makè bhârâng ollè mon ghun segghut ghâllu ta' tè nyaman, jâ. Padâna rèng binè' enjâ'ân mon amit ka sè lakè', nèka bhâghus. Kèng mon amit malolo, bâlânnyet. Mas, ha, ko' ghi' jhukemmè, yâ? Mas, ha, ko' ghi' mandiya, yâ? Mas, ha, ko' ghi' adhândhâna, yâ? Di-budina sè lakè' bâ ngoca', ma' ta' latè matè, bân. Anapa? Segghut ghâllu. Sè lakè' jhâ' sakejjhâ' mènta sapora ka sè binè'. Ko' saporana, yâ, Lè', yâ? Jhâ' sakejjhâ'. Sènga' saporana, la. Sènga' ongghuwân. Palèng sè binè' bâ ngoca', "Arapa, Ka'? Abâ'na mèmpè la tadâ' omor, yâ, iki." Dhâddhi makè la bhâghus, mon ghun segghut ghâllu, ta' lèbur, kan. Iki? Pon. Dhâri panèka ngèrèng ghulâ bân sampèyan jhâ' bong-sombong, ngghi? Sadhâjâna tètèpan dhâri Allah. Tapè mènabi sokkorè, Bu, nèka nè'mat bhâkal ètambâi sareng Allah. Mangkèn musibah, Bu, halo, musibah cè' bânnya'an, tangkèl dumalemma, ghâjâ' tiang listrik, Angèn mok-ngamok, yâ. Allah. Mon ca'èpon ghuru dhân kaulâ dhimèn, almarhum Kiai Haji Abdul Haq Zaini, rahmatullah alaih, arapa satèya ma' bânnya' kaju robbhu ka romana orèng, èko. Pas beliau ajâwâb, "Iyâ, jhâ' satèya la hoso'an kajuna tèmbhâng orèngnga. Orèngnga ta' tao awirid," èko. Kajuna awirid. Dhâddhi cermet, robbhu, wah. Ngen, nèngaghi. Empèyan mon bâdâ kèlap, maca napa? Subhanallah. Aduh, jhâ' mon soro mondhuk alakè. Subhanallah. Ya Allah. Bu, Bu. Lesso. Mon bâ. Aduh. Bâdâ kèlap, subhanallah. Iyâ bhender, tèmbhâng ta' maca. Subhanalladzi, ayo baca. Yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bhârengngaghi. Ibnu Abbas adhâbu, "Sapa orèng mon bâdâ kèlap maca jârèya?" Saya ulang, "Sapa orèng mon bâdâ kèlap, bâdâ ghedhep pas maca jârèya, pas ghi' ècapo' kèlap?" Èngghi ghâllu, pas ghi' ècapo' kèlap, maka dhâbuna Ibnu Abbas, "Fa alayya diyatuhu," engko' sè nangghungnga. Amin. Aduh, tao. Dhâddhi Ibnu Abbas adhâbu, "Man qala indar ra'di." Ayo tulis, santri. "Man qala indar ra'di, subhanalladzi." Ayo, terrosaghi, sè ghi' buru. "Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir." Pas adhâbu, "Man qala," sapa-sapa orèng sè adu'a indar ra'di nalèkana bâdâ kèlap, du'a, du'a. "Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir." Fa asabathu sa'iqatun, paècapo' orèng jârèya bân kèlap, fa alayya diyatuhu. Maka engko' sè nangghunga dhindhâna. Amin. Jhâ' la ta' nèng pancèng la. Ghi' buru pajhâ' nyaman. Amin. Ampon. Empèyan atanya, "Ma' bisa, Kè Musleh? Ibnu Abbas nèka ghung-nangghung nga' ghânèka." Polana bâdâ hadis, pèrengngaghi, èngghi? "Idza sami'tumur ra'da." Bilâ bâ'na rè dhâbuna Kanjeng Nabi ngèdhing bâdâ monyèna kèlap, "Fadzkurullaha," maka bâ'na adzikira ka Allah Azza wa Jal. "Fa innahu la yusibu dzakiran," karna kèlap jârèya ta' kèra tèbâ ka orèng sè adzikir. Kèlap jârèya ta' kèra mèrrè ka orèng sè adzikir. Ghulâ ngabâssaghi nèng kabhâr-kabhâr bâdâ sè ècapo' kèlap, ternyata parappa'na maèn HP. Ta' adzikir. Dhâddhi mon ghi' adzikir, insyaallah salamet. Mon ta' salamet, dhâbuna Ibnu Abbas, tuntut ka engko', engko' sè majâr dhindhâna. Subhana may yusabbihur ra'du, subhanalladzi may yusabbihur ra'du, ha? Bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Subhanalladzi yusabbihur ra'du, Maha Suci Allah, yusabbihur ra'du, yang bertasbih. Subhanalladzi yusabbihur ra'du, yang bertasbih ar-ra'du apa kèlap? Bihamdihi, dengan memuji Allah, wal malaikatu, dan para malaikat. Min khifatihi, min khifatihi, karena takut kepada Allah. Dhâddhi kèlap, ghuru, parappa'na dzikir, ghuru. Du'a, parappa'na oso'. Du'a, parappa'na oso'. Subhanallah, du'a. Subhanallah, du'a. Empèyan, Pak, maca, "Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir." Pas enga' ka Allah, ta' mèrrè, kan. Sè tèdung nganga, du'a, ngecet. Sè nyongngo' TV, lobâr bân VTV-na, Pak. Kèng mon rèng Madhurâ ma' lebur, mon bâdâ kèlap bânnè adzikir, pas èpakalowarè cakong. Èontallaghi cakong, wer. Èngghi, bhender? Lopot. Dhâddhi, empèyan mon ngèdhing bâdâ pa-ponapa, dhuli adzikir ka Allah. Iyâ, jhâ' bisa'a ro, Nyi. Jhâ' bisa'a, Nyi, sampèyan. Jhâ' adhânte' kèlap, jhâ' adhânte' angèn, jhâ' adhânte' lèndhu. Bân arè adzikir, insyaallah salah. Anapa? Karena ghânèka nyamana tindakan pencegahan. Mencegah itu lebih baik daripada bâdâ pengumuman dâri Kè Syatibi. Sènga' jhâ' ongghâ ka attas terop. Karena jârèya bâri' la mèrrè rèng kaduwâ potong. Pas bâdâ santrè lakè', dinah engko' sè ongghâ'â. Kèng è bâbâ èberri' kasor. Sella ongghâ ka attas ta' paghâgghâr. Alhamdulillah ta' potong. Arapa? Bâdâ tindakan pencegahan è bâbâ èberri' kasor. Sampèyan bâdâ orèng aberri' ca'-bâca'an sareng Kè Umam èmaosaghin. Arèya bâca. Bârâmpa? Maca sorat Ikhlas tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq sakalèyan, Qul a'udzu birabbin nas sakalèyan. Insyaallah empèyan bhâkal ta' ècapo' panyakèt. Kèng ollè 2 taon ta' èbâca sakalè. Di-budina pas ècapo' panyakèt. Sella ècapo' panyakèt sareng Kè Umam pas èdhâbuwin, "Ajârèya bâ'na mon terro bârâsa bânnè bâca tello kalè satèya, bâca 1000." Bu, ma' 1000? Iyâ jhâ' rèng lambâ' ghi' ta' ghering satello'an. Mon satèya sella ghering 1000. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Paham? Mangkana sampèyan mon terro ta' potonga atèna, jangan pernah main hati. Jangan pernah main hati dan bermain api supaya tidak terbakar. Jauhi itu semua. Belajar sè khoso' è kanto, abi' èlmona kèyaè ghâllu kabbhi, abi' èlmona nyaè ghâllu, sampèyan malè alèm. Ghi, lè', ghi? Jhâ' ru-kaburu sè alakèya, jodohmu sudah ada di tangan Allah. Mon bâk abit ta' nemmo judhu, sampèyan èberri'na du'a bi' ghulâ, ghellem? Angka' tanangnga, marè èdingngaghi. Marè, nang, nang. Ya Allah, sanèka. Neng, neng. Arè du'a dâri ghulâ mandhi nèka. Ya Allah, ampon abit abdhina sè èpatoro'è tolang roso'. Ghâdhu'na pasèra ka'dinto, ya Allah. Kèng abdhina ta' sabbhâr berrâ' ghâllu roso'an. Sè lakè' pon ta' dulan dâlem temmo bân judhuna, adu'a kèya. Ya Allah, è ka'dimma tempat pamarkirna roso' abdhina. Akhirnya bertemu juga. Hei, sampèyan ter andi'â judhu sè ghus-bhâghus. Sè saleh. Mon bisa ghu'-lagghu' bânnè ghun saleh, tapè musleh. Iyâ bânnè makè musleh. Saleh nèka artèna baik, musleh artinya yang bagus, memperbaiki orang. Sia. Ghâllu ra ghâllu. Satengnga jhâm aghi', molè. Kaulâ mangkèn ghi' konjhângnga ka Gili Rajâ. Songennep ghi' nompa' parao sajhâm. Dhâddhi marèna jân-onjhânan ollè olang. Kaulâ èdhântè' neng Cangkaremman Bluto pokol 4 sè mangkat ka paraona. Dhâddhi marèna kaulâ abhântal ombâ', asapo angin. Du'aaghi ter salamet. Ngètèk kaulâ, Nyè, ngètèk, Nyè. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Pon. Marè, pon. Marè. Samangkèn dhân kaulâ matora, Ghustè Kanjeng Nabi sè parlo ètèro kaulâ bân panjhennengngan adalah Nabi itu sanggup mempertahankan keseimbangan hubungan kepada Allah dan hubungan kepada sesama manusia. Kadhâng bâdâ orèng bhâghus ibadana, kèng ka orèng bengngis. Adhu. Bâdâ orèng nèka bhâghus ka manossa. Mon bâdâ orèng kapatèyan nèng è adâ', mon bâdâ orèng kapotongan nèng è adâ', mon bâdâ orèng kasossa'an nèng è adâ', kèng ta' abhâjâng. Lopot rèya nyamana. La Kanjeng Nabi nèka ka Allah bhâghus, ka manossa bhâghus. Cè' bhâghussa. Ka Allah mon kadhung abhâjâng hatta tawarramat qadamahu, padâna nè sampè' bârâ, sokona sampè' bârâ, Nyè. Mon kaulâ bân sampèyan mon bârâ kan bânnè kèng polana padâ abhâjâng, bânnè asam urat, kolesterol. Bhender? Mon Kanjeng Nabi napa? Bârâna kèng polana èngghi, dhâbuna ghuru dhân kaulâ, Kanjeng Nabi pernah abhâjâng pas maos surat Al-Baqarah. Apa? Surat Al-Baqarah. Mon kaulâ bân sampèyan kan surat favorit kan Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Surat favorit itu. Mangkat mon bâdâ rèng atarawi bit-abit ghâllu ta' paju jâ'. Pas ngoca', "La roh jâ' makmum dessa, arapa ngatammaghi." Coba mon abhâjâng cè' lekkas pas ngoca', "Wah, favorit mon roh." Dâ' remma, bânnya' bonussa. Ma' ètemmo jâ' bânnya' bonussa. Ko' ta' maca Fatihah sakalè. Ma' bisa? Ta' kajâpo'. Lebur. Adhu, jâ' apa jân sè èkakabhuru orèng ta' iyâ satèya. Jâ' bâjâna maca Allahumma antas salam wa minkas salam. Di-budina jân orèng Allahumma lantas jalan. Ondur, Pak. Apa sè èkakabhuru? Awirid la ta' awirid. Adhu, maca Qur'an la ta' maca Qur'an. Jâ' makè pasa'an, alhamdulillah, bân malem ngabi' tello juz. Juz Marjan. Juz ABC. Jas juz. Juz alpukat. Bânnè juz Qur'an. Bu-ibu arebbhu'ân remot bân ana'na. Ana'na neng ghuwâ Upin Ipin. Ibu neng ghuwâ Cinta Suci. Bapa'na pas kalowar dâri kamar, jâ' lem-malem tèdung. Arapa? Barcelona amaèna. Ma' pojhur mangkèn nèka bânnya' lagu-lagu mendidik seperti lagunya Habib Syekh itu. Abdullah nama ayahnya, kan iyâ? Aminah ibundanya, Fatimah putri tercinta. Kan bâdâ dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ. Tèmbhâng apal ka artis. Anang Hermansyah bercerai. Apa jadi? Hei, embiyan kadhâng ta' apal. Abana Nabi Muhammad ta' apal, kaumma Nabi Muhammad ta' apal. Pojhur bâdâ si anu rowa, Habib Syekh. Mangkèn nèka bânnya' nyanyian. Duh, ya Allah, nyanyian-nyanyian tidak mendidik. Ghulâ bâdâ mainan terros samangkèn Madhurâ'ân, ta' setuju, Bu. Ambu, Bu. Apa? Cong-cong koncè. Ambu ru apa, rowa? Ya, mara, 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 mara. Hah? Cong-cong kon. Ambu, ambu apa, rowa? Tengnga'an ècorèk, ècorèk. Cong-cong koncè, koncèna lo'-olowan. Ndak mendidik itu, ndak mendidik. Apapun alasannya ndak mendidik, saya ndak setuju. Cong-cong koncè, koncèna. Coba, narasi terakhir loh, bahasanya ndak mendidik loh. Apa? Jung Mekaran, jung bâbâ'ân. Apa rowa? Njâ' sapa sè ngarang lambâ'? Bâji' ngèdingngaghi. Allah. Sè anyanyi sapa na'-kana' kènè' kadhâri. Arè sini kènè', arè, arè, arè. Cong-cong koncè, koncèna lon. Allah, pas cè' nyanyi kana'-kana'. Ana' ghulâ ghighir bâng ghulâ. Hop. Ana' apa, Bah? Ta' ollè? Apa, Bah? Ambu, ambu, la, la. Jhâ' rèng rèya, lho. Arè? Arèya anèrè bân bahasan ma' cè' padâna, ta' lebur sakalè. Yoser, cong, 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 cong. La, ambu, ambu, ambu. Coba mon jhâbâ tembang-tembang nyanyian mainan ana' kan lebur. Lir ilir, lir ilir. Kan lebur ka'dissa'. Èngghi. Ah, cong-cong koncè. Jadi ghulâ sè ta' setuju. Bâdâ polè. Bâdâ ghulâ sè ta' setuju, tan. Angèn mon ojhân, apa hanya mala'-mala' taon, apa? Ambu, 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 ambu. Anu bhâi, obâ, obâ, obâ. Napa? Kalèng bus-bus. Tao. Oh. Sala èorak kadhâng, sè ngorak rèng binè'. Aduh, aduh. Mon dhâbuna Kè Sattar bânnè la'-bâla' taon, ghuru. La'-bâla' taon. Bâla'-bâla' taon. Pendhânan jârèya, bâla'-bâla' taon apa? Ambu, ambu. Sè ngayu, sè ngayu, anan yu. Mon amaèn cong-cong koncè jhâ' bâghi yu. Ta' osom, bâdâ ghi'. Ngèdingngaghi bâdâ, bâdâ. Ta' osom, ta' osom, ghi' bâdâ. Na'-kana' sè ta' andi' HP rowa apa cong-cong koncè. Yâ mon polana. Aduh, ya Allah. Nyamanan nga' ghellâ' rowa. Abdullah, nama ayahnya, kan lebur lagi. Pola mè' pas abâ' cinta ka Ghustè Kanjeng. Dâri maro narasi naro, Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Thalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri, Fatimah putri cinta, bernasab mulia, Quraisy ternama. Itulah saya Rasul, suka duka. Terus. Kisah lebur kan? Yang penuh. yang penuh. Nah, bagus. Lebur deh, Bang. Tèmbhâng cong-koncong kunci. Ayo, sakalèan aghi', sakalèan aghi', molaè apal lè kabbhi. Apa? Èdingngaghi, èdingngaghi. Bâdâ dalil, kè? Bâdâ. "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." Di kala menyebut nama-nama orang baik, rahmatnya Allah akan turun. Bâ, ghi' buru tao ngara rèya. Bisa kuin-mainan ngara rèya. Mara, ulangi polè. Abdullah, nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta. Si lebur. Bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh. Lebur, lebur, lebur. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Yang suka duka. Suka duka. Dhâggi' wa' sampèyan, Bu, halo. Sampèyan dhung-tèdhungan bân lakèna. Dhâddhi ngaghâ' ngèdhâ'. Abdullah. Dhâddhi sampèyan ngoca', "Abdullah nama ayahnya." Lakèna pas ngoca', "Aminah ibunda." Ana'na pas ngoca', "Abdul Muttalib kakeknya." Lebur apana, duh. Lesso mangkèn ka sejarah Nabi bânnya' ta' tao. Senneng nèng mon nga' ghânèka. Terrossaghi nèki. Tèmbhâng pujian-pujian yang tidak dimengerti apa maknanya itu. Angowan nga' ghânèka. Penunggu sholat, maca nga' ghânèka. Itu nyaman. Aduh, apa makè? Muslimin, muslimat. Ngèrèng sè ajamaah sholat. Ghânjhârânèpon 27 darajat. Dâlâ ngalèlè dâ' rèng entar. Ngendho. Pangoca' jhâ' bherrâs longghâ 27 ghi' ta' lem ongghâ. Wan, nèka nyamana mendidik. Mangkèn nèka, aduh, mon ka artis hafal, pemain-pemain itu sinetron hafal. Ka nasab Nabi tidak hafal. Sèngghâ napa? Dibudin pacangkolang. Cangkolang. Kaulâ bân sampèyan nèka ta' kèra dhâddhi nga' mangkèn. Kamoljâ'ânna sampèyan ta' kèra èkaandi' nga' mangkèn. Kè Syadibi ta' kèra molja nga' mangkèn mon tadâ' parjuwanganna para bângaseppo. Betul? Musleh nèka ta' kèra bisa apidato mon ta' kèngèng ètapaè bân para bângaseppo. Bhender? Nèka sampèyan nèka mangkana kodhu enga' ka bângaseppo, bâdâ hubungan rohani ka bângaseppo, bâdâ hubungan rohani dâ' ka para ghuru. Enga' mangkèn nèka, sound system nèka nyaman. Reser-kaleseran. Semua itu tidak akan pernah ada apa-apanya tanpa jasa diesel sè ngèrèm setrum. Betul? Kè Syadibi ghâruwa diesel. È-nyaè nèka diesel. Diesel kabbhi rèya. Embiyan lampuna. Sella tèra' pas èbâca mèrekka Philips. Sèra Philips nèka? Rèng towana, jhât mon tèra' sè èsebbhut pas rèng towana. Diesella kaloppaè. Duh, san bâdâ penobatan bintang toladan. Ghâjâ MC-na dâlâ para' pegghâ' lè'èrra. Acara selanjutnya, penobatan bintang tauladan. Dia lahir dari suatu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Jhâ' iyâ potton kadhâriyâ. Dia lahir dari suatu keluarga yang harmonis. Padahal pan bân embu'na tokar malolo. Dia adalah Nanda Arimbi Marina Pasha. Embu'na rimbi' marèn pasa'an. Putri dari Bapak Misnadin. Ada, ada. Kè Satibi la ta' èsebbhut. Anapa? Diesel. Mangkèn nèka para rabu, sound system sè nyaman nga' nèka. Èlang diesel. Sè bâdâ pangoca', "Diesel Putri." Apa, ro? Putri apa putra? Putri. San lampu la odi' pas ngoca', "Philips." Toba' diesella, pas matè. Pas rèya matè. Ngubu. Sè alonca' ka diesel, pas ngoca', "Huh, jhâ' diesel cèna èyangghuy." Toba' anan pas meller, kèyaèna sè ècapo'. Pajhât la dâ' iyâ. Mon bhâghus Bintang Pelajar, kèyaèna èlang. Nèng jhât nga' nèka jhât. Habis manis pas dibuang. Abang-abang lambè, ra-mèra bibir, PHP, pemberi harapan palsu. Dâpa' pon. Kaulâ ka Buluto marèn 15 mennit. Paghi' marèn ramah tamah mon bâdâ. Yâ, mon tadâ' molèya. Ta' langkong, Nyai. Bânnè gung-sènggungan, Nyai. Bânnè. Kèng ngarep. Saporana ghi? Ta' langkong abit ghâllu ghi, enten ghi. Iyâ, dinah, Nèng, angor-angkorang awa'a. Padâ bân sinetron Malai Penasaran. Dhâddhi ngaghâ' meddhâng pas bâdâ tolèsan, "Bersambung." Dhâddhi pas ngoca', "Bâ' meddhâng ongghu, yâ." Jadi, kal, semoga kita bertemu kembali pada suatu saat dalam kesempatan yang berbeda. Ada mulai dâ' iyâ mènta onjhâng polè, rè. Tang dhi', rè, ta? Apa andi' tokang syuting? Sè ka'dinto, mènabi bâdâ sala lopot kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, dan bilamana ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu fiktif belaka, tidak ada faktor kesengajaan. Langsung doa èngghi, Nyi. Oke. Ngèrèng doa. Sukunya dipelkut. Iyâ, masa apa bâdâ rèng adu'a ajhur-ngonjhur, Nyi? Si, makè sè kènè' èpelkot kèya, so. Allah, lebur kok. Arè calon-calon penerus rèya. Bagus. Polana mon bâdâ na'-kana' kènè' nèka, bagus. Nga' nèka, nèka. Nèka sè nerrossaghi ghu'-lagghu'. 20, 30 taon bhâkal dâteng. Iyâ, rèya. Pola bâdâ sè dhâddhi Gubernur Jawa Timur. Ayo, du'a. Ngèrèng maos du'ana Abuya Said Muhammad, niat nyombhâng ka pesantren ka'dinto mellè sajân barokah, sajân makmur. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Bihurmatil Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.